Camera phatah in kap in lang, mobile a hung jong kap thei thei phatah in kap o, khulang kasap go de. Saikul Idol hin sum le pai muna ding le minthanna ding dei hilouvin, Kuki chate ho khat le ni beh semdoh theina dinga phung gunchuna changtum bu po tabang ahi pan kila ahi. Hichan a pan ilah tauva ahile, aban chebe na ding hi ngaichat ahi, deichat ahi. Mi bon akisotto dildil a, akidopto ahile, America hung sopite ho ngai mo. London khopi a Kuki worship service jong ngai uvin. Nangho kithopina ngaichat ahi, kisemtona ding ahin. Mizo ten jong, Mizo lasa them jong, America, London a jong lasahna ding stage adopeh uve. Isopi u Zomi te hoa jong adopeh uve. Ahile eiho hi mi toh ibah lou ham, hilanga chu mi nat phet phet a um nahi a nakingaito u ham? Ahipoi. Kut jong kum tin in namang uve. America jong, chule London khopi a jong namang jing uve. Akhutia le nalung u hung gel uvin tuni hin kot kan kiu uve Saikul Idol Committee ho. Saikul ti mana chu Saikul a bou hi tin gel uvin, amin chu pu tuin eiho jouse a ding ahi. Hiti hijeh chun tunin committee thalheng in request kan bol nom in. Nalung u ahi ahile, 2026 kut naman teng ule, tuchung Saikul Idol ani channa 2025 a winners hi nahon jong invite nahin bolpeh uvin lang, ikithokhom nau hiding kadei uve. Nanao aman lou phat ahile neina japi diu kakinem in. Hiche chu hi itosotna. Nangho kithopina kingaicha. Nagel lou kahepoi, hiche a hi kahung pansat ding. Winners hon passport nakisem diu ahi. Passport itile, Aadhaar card dunga passport kikap got nangaito kit uvin natiuvin, contestant phabep uvin. Gampam chena dinga hi passport lekhabu kinei ahi. Hiche chu inei lou le visa ho jong apply kibol thei lou. Hiche chu amasa penpen in ana kisem uvin lang, committee hon jong kakheu kheu diu. Saikul committee chun, Saikul Idol committee hin, Saikul kimvel sese a Idol kichai le kichai ati di chu kidei pon. Naletsah diu hi, keihon jong katup u ahi. Hiti jeh chun passport nakisem lang winner koi kihepoi, tu chunga mi 34 kitet ho hi. Aban teng le 20 kitet ding, aban 10 hung kitet ding, hung kilengdoh ding hi, ana kimelchih uvin. Ana kisem phot phot uvin, line la diu ahi. Nam ngailutna jal a chu, line la diu. Eiho kache kigo da le khun, gampam a chu interview jat jat kitou intin, koima pou kipe lou chu visa hi, adeh deh America le England ho ahi. Visa pu ha ha hi. Ahinla amahon kouna anei uva hiche program a ding ahin, ni hijat kah ding um ding, kile ding ahi ti gei chu phatah a anpeh teng ule, office muna chia visa interview che teng jongle mi natahsan chu. Khangthah ho bol theina nei a, gache kigo ho lai chu le um dan khan te ta mi visa jong apeh lou, na visa deny abol chu. Tua vang chu eiho le hiche festival a lasahna ding chu visa jong reject ding katahsan behseh poi. Hiche gei chu itup diu ahi. Ole nathao nom lou ham? Nathao nom a le tun jong ha bol in kibol un lang. Occasion ni nei nalai uvin. Phatah a kitrain uva first day pou pou le committee hon jong bol thei chan a kabol diu. Abon in la kipudoh jou pon tin, nangin 50, expenditure 50 nakipudoh jou dinga ahile committee in jong 50 kahol diu. Hichea chu eiho jong mite umchan tou a, lasa them kilengdoh chun, hulang kun hoa la nasahna diu, line bu tona ding chu tunin hiche lai kadin sunga chun ahung kihongdoh jengin, hichu langa kona teni jal a hijeh in kipa thu kahin sei. Ibol diu ahi, nanom na vang. Kathu langsam u hi, sopi America Kuki chate, London muna Kuki chate ho, nana kol hon sung uvin lang, nakingaichat nau hi, lungset tah in, lung hin ei them tei diuvin kahin tem uvin ahi. Kakipah e.